Moin, leve Lüüd. Ik bün wedder de Harm. Un ja, nu speelt wi wedder LS 2015. Oder bloots LS 15. So, langsam antrecken. Ja, hier mien Huus, mien Privatwohnhuus heff ik nu ok renoveren laten. Fein Blockhuus, ne? Oh, is dat wat? So wat, wenn ik so wat in reellen Leven harr, ha, dat weer endlich ja wat ween, ne? So, aver jetzt hebbt wi genoog rumtüdelt, snackt un daan un maakt. Hier dor achtern is de Getreidespeicher, seht ji dat dor? Nu laat uns mal sehn, dat wi hier in de Pötte kaamt. Hier, dat hier was fröher ok, weer dat nich? Dat weren doch fröher dree Stücke. Un nu hebbt se dor een groten Slag vun maakt, ne? Wat is dat hier woll för 'n? Doch, is dat al miene? Is dat al miene? Is dat al miene? Negen. Dat is 25. 25, dor is noch nix op. Denn köönt wi hier ja egentlich al mal anfangen to seien, ne? Wat wüllt wi denn seien? Ik weet noch gor nich, wat. Aver ik glööv, hier bringt wi genau de Seimaschine eerstmal togange. Kann dat ween, dat ik mi verlopen hebb? Wat steiht he denn so alleen? De hebbt se hier henstellt. Wat schall denn dat? Un dat Maiwark ok. Was mi jetzt vörhen gor nich opfallen, dat de hier nich stunn. So, denn wüllt wi mal kieken, wat wüllt wi denn jetzt op Feld 25 planten? Mal even kieken, wat denn in'n Moment. Dat endet ja seker weer bi Raps, ne? Oder wüllt wi al Mais planten? Nee, Mais planten wi naher bi de BGA. Un wenn man dat to twee deelt, denn sünd dat 546. Denn kann man ok ja beter noch, nee, Gerste wüllt wi ja glieks al ernten. Weet ji, wat ik dor plant? Zuckerröven. Ik hebb al allens ewig, aver wo lang hebb ik al kiene Zuckerröven mehr maakt? Egal, wat de kosten, ik hebb Bock op Zuckerröven. Ja, dor planten wi Zuckerröven. Dat is de Idee. Wo is denn de Seimaschine? De steiht dor achtern. Also, Feld 24, Zuckerröven. Handbremse los. Nee, eerstmal starten. So. Handbremse los. Miene Schaltung ümstellen op mien normal, wie ik sonst fohr. So, un jetzt mutt ik irgendwie sehn, dat ik an de Blinker ut, dat ik an de Seimaschine rankumm, irgendwo. Gewicht, rechte Vorteken, optimal. Oh, ik glööv, ik schoof verkehrt. Ik mutt na de anner Siet hen. Jo. Kumm ik dor so an? Dat geiht, Gott sei Dank. Dat mutt ik mi mal in'n richtigen Leven vörstellen, wenn ik dor so vörfohr. Denn harr ik ene Tünne ümtillen müsst. Na. So, kann ik denn jetzt mit dat Ding överhaupt Röven planten? Röven. Dor kann ik Röven mit planten. Jo. So. Denn mutt ik ja jetzt bloots noch insehn, dat ik dor irgendwie henkaam, ne? Un opfüllen mööt wi eerst noch, genau. Wi mööt ja dor en beten Saat in hebben. Wo sünd denn hier de Satereen? Dor sünd de Satereen. Satereen. Dünger. So, Saatgoot opfüllen. So. Lalala. So, denn laat wi den von Helper maken. Aver ik will noch mal in wat utproberen. So. So, genau. Un wenn ik jetzt, kann ik, wacht mal, wo is dat? Fünf? Nee. Dat geiht jetzt nich, wa? Stopp mal even, Helper ut. Oder is dat de Taste? Oh, ik heff verkehrt. De. Fünf un veer. So. Un weitermachen. Ja. Ik kann ja noch mal en beten kieken, of wi dat vernünftig maakt, aver Warrt schon schief gahn. Wat is dat för, ach, dat is ja ok goot, ne? Dat kunn ok woll goot ween. Ah, dat Menü, ne? Is doch furchtbor, ne? Ach, dat is 22. Ja, dor mutt ik denn ok röver. Mutt ik mal sehn, wenn ik So, de is denn beschäftigt. Denn starten. Handbremse los. De Schaltung ümstellen, so. Tour. Dat Gewicht mal even an. Denn köönt wi hier eenmal op de twee Feller oder wat weer dat, wat harr ik seggt? 24 un 32 weer dat, glööv ik, Getriede ernten. Dat wi den Kollegen ok in Togang kriegt. Na dran. Na. Ja, kumm her, kumm her, kumm her, kumm her. Goot. Anhang. Dor, oh, dor ünnern is et. Köönt ji sehn, dor ünnern rechts, dor mööt wi hen. Denn fohrt wi doch mal hier ünnen rechts an daal, ne? Würr ik mal seggen. Ja, hier is dat eerste. Da, na, na. Aha. Wacht mal, wull ik ja mal even wat kieken. De sünd d'r noch in. Aha. Nee, ik heff för, wat heet dat, för poor Daag mal Courseplay utprobeert. Heff denn de Map aver weer löscht un heff denn 'ne ne'e anleggt. Aver de Kurse sünd d'r noch in. Aver de lösch ik beide mal, wiel de Schiete weren. Ach ja, Courseplay heff ik ok weer installeert. Löschen. Löschen. So, de mutt ik mal, nee. Op wat för 'n Feld sünd wi hier? Hier is 32, ne? Also, mutt wi 32 fohren. So. Kursaufzeichnung beginnen. Genau. Yes. Wi fohrt ja grundsätzlich, wat wi ofernten, eerstmal na use Silos hen. Un von de Silos fohren wi allens na de Verkaufsstelle. Aver in'n Moment hebbt wi Geld satt un in'n Moment seh ik nich in, worüm wi wat verkopen schullen. Dor köönt wi seker wachten, bit mal 'ne besonnere Nachfrage is. Würr ik mal seggen, ne? Ah, hier sünd ja Schüren un so ohne Ende, ne? Et is ja Wahnsinn, wat man hier also, so, jetzt fohr wi dor even drop. Eenmal dröver. Eenmal weer torügg. Un disse Punkte, de gefallen mi ok beter. Wie fröher immer disse ollen, weet ji noch, disse ollen Eier. Fein rechts hollen, dormit, wenn uns mal een entgegenkummt, de dor ok hen kann. Ja, hier klappt dat natürlich jetzt nich so. Dat is ja en beten eng, ne? So, genau. Hier weer hen. Werden wi hier. Genau. Ja, leve Lüüd, so, de Tiet is weer üm. Un wenn ji jo jetzt weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor denn so, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik speicher dissen Kurs even of un hool denn den hier Döschkasten hierher. Also, bet glieks oder bet mörgen oder wann ok immer. Winke.